Chwng tini nailainai chikonsa notification tini, SSC MTS exam date 2022, paper 1 exam date announce wngkha. Push date hwnkhe 23 tarik 3 mas 2022. Latest update wngkha tini 28 tarik 4 mas 2022. Total vacancy talangjakha ophuru 3603 jon. Hwnkhe kai naidi tabuk tolao. Aphuru wngkha o post o fee nango 100 taka jara general rok, jara women, SC, ST, PWD borok hwnkhe o jaga nangya nil. Hwnkhe payment mode hwnkhe kai oro ma khaio SBI challan eba net banking eba Master card eba credit debit card rok eba ophuru. Obo hai khe payment o jaga o ma rio. Hwnkhe bini oro starting date to apply khainani bagwi hwnkhe 22 tarik 3 mas 2022 ni simi 30 tarik 4 mas 2022 tabuk bo khaimango, tini 28 tarik tei salnwi tongkho. Jara ophuru SSC ni bagwi apply khainai rok borokni bagwi exam, MTS paper 1 ni bagwi exam date notification chikonsa rijakha, naidi ang norokno phunukgana. Obo wngkha khe bini chikonsa notification, exam date ni bagwi notification rijakha, paper 1 of multitasking staff tei havildar examination 2021. Jara oro apply khainai rok, o SSC o apply khainai rok borokni exam wngnai 5 tarik 7 mas 2022 ni simi 22 tarik 7 mas 2022. Bongni exam wngnai hwnkhe je covid ni pandemic raida tongmani oboni manwi no ma cholinai. Bongni asol notification, recruitment khaimani abo ang nono kisa phunukna naidi norok. Obo wngkha khe bongni asol notification swkango talangmani multitasking staff tei havildar. Naidi o jaga bongni date online 22 tarik 3 mas ni simi 30 tarik 4 mas jora. Hwnkhe o jaga jara apply khainai rok borokni exam ni bagwi notification chikonsa kok kha ang nono phunukha, abono exam wngnai norokni. Hwnkhe jara o jaga rwnai rok MTS eba havildar, MTS tei havildar ni bagwi o jaga total havildar ni bagwi hwnkhe 3603 jon post kok kha, MTS ni khe o jaga phunukjakya. Hwnkhe jora o jaga apply khainai rok norokni exam wngsinai, exam ni bagwi notification rikha, hwnkhe norok naidi. Hwnkhe aswkno haino hai teisa jotono hambai.